Mae dewis y dylunydd iawn yn hanfodol bwysig I lwyddiant eich prosiect. Dylech chwilio am ddylunydd sydd â phrofiad o'r sector diwydiant priodol a'r math o gynnyrch rydych chi'n ei ddatblygu. Dylech hefyd chwilio am rywun all roi cyngor ynghylch deunyddiau, ergonomeg, rheoliadau'r diwydiant a materion cydymffurfio, ac a fydd yn gallu rhoi arweiniad I chi ynghylch costau gweithgynhyrchu. Os oes angen help arnoch chi I ddod o hyd I ddylunydd, gofynnwch am gyngor gan eich cynghorydd busnes yn Busnes Cymru. Cofiwch, rhaid I chi gynnwys cymal ynghylch aseinio hawliau mewn contract ag unrhyw ddylunydd. Mae rhagor o wybodaeth am hyn yn y modiwl eiddo deallusol. Rydych chi'n barod I fwrw iddi pan fyddwch chi wedi dewis eich dylunydd. Cytunwch ar y briff dylunio terfynol yn eich cyfarfod cyntaf. Mae yna dipyn o bethau mae'n rhaid I chi eu hystyried. Yn gyntaf, beth yw eich gofynion o ran prototeip, faint sydd ei angen arnoch chi ac erbyn pryd? Sut ydych chi'n bwriadu gweithgynhyrchu? Pa offer sydd ei angen? Beth yw'r gofynion ar gyfer profi o ran swyddogaeth er mwyn gwneud yn siŵr ei fod yn gweithio, ond hefyd o ran cydymffurfio? Oes angen unrhyw samplau marchnata arnoch chi? A sut bydd y cynnyrch yn cael ei becynnu? Mae'n bwysig eich bod yn gweithio'n agos gyda'r dylunydd yn ystod pob cam ac yn gweithio drwy'r pwyntiau hyn. Ond gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw at y briff. Os byddwch chi'n newid y fanylau o hyd, bydd y costau'n cynnyddu. Byddwch yn mynd ar ei hôl gyda'ch amserlen a byddwch chi'n codi gwychryn y dylunydd. Does dim un o'r rhain yn ddau'r prosiect. Yn olaf, cofiwch nad yw'r broses ddylunio'n cael ei wneud ar ei phen ei hun. Mae cydymffurfio, dylunio a gweithgynhyrchu'n gystyliedig â'i gilydd. A rhaid I chi gyfrannu hefyd. Wedi'r cyfan, rydych chi am wneud yn siŵr bod y cynnyrch yn cael ei ddatblygu mewn ffordd sy'n addas I chi.